Сөзді көрдің ба? Күштет қой ағашы қандай. Кереметмін. Аңарсай, мияқыт қоң ау деген. Надан фарш деп жіберіп, точно самсасты көріп қой. Неге болады ма? Мына айтып кетейінші. Конкретно болады. Мынауыңды. Білесің айдос. Білесің бәрі. Қай жақтан келесің? Ауыл арасы. Ауылда Байкадамский магазин деген бар. Қайықтан десе, ауыл арасы Байкадамский магазин жақтан келеді. Обязательно ол, ауылды бір ауылды не ол, любой ауыл. Сондай, ауылдың неше түрлі уақиғалары бар ғой. Айта берсең. Бітпейді де ауылды. Мына жәшік өшін толып жатыр дейсің ғой көрші. Қырық бес кило ет шығады ма? Шықпайды ей, қырық бес кило. Анан жо-жо-жо шықпайды, шықпайды. Мынадан жиырма аяғы, жиырмадан асып ма? Ет дегенде ет бар ма? Қалай ішіп жатырсың ғой сенде? Мына шіркін. Икрамның әңгімесін айтты, икрамның. Икрам әңгімесін айтты, сұрамақшысын. Ятты олады. История айтты. Олда бір не болды, кітап жазу болады икрамның. Шешейін, сізді бір ол жүрбе мен, елт. Ана елт, бұл әмек бір қаншықтардың артынан кеттің кеші жоқ тұр. Не деген әппақ тұшады ма бе? Ана, арғы көшенің нелерін қоймайтын еді ғой? Нау қанша килограмм примерно, е? 200. Бір қол қайда? Асында жүрмі өте. Іште ол қайып бәрі өте. Есек майы болады. Кете бәрі өте.